Shwmai bore da a chroeso i'r wers fyw yma ar gyfer arweinwyr Adobe Express. Heddi mae da ni wers arbennig oherwydd i fod hi yn ddiwrnod cofio'r Holocost. Felly mae da ni ddwy weithgaredd ble ni'n mynd i fod yn dysgu am ddigwyddiadau'r adeg yma ac yn defnyddio'r wers yma fel cyfle i gofio am yr Holocost. Felly bod chi wedi bod yn dysgu am yr ail ryfel byd yn yr ysgol a chi wedi clywed am yr Holocost. Ble gath miliynau o iddewon i lladd yn ystod yr ail ryfel byd. Felly ni'n mynd i fod yn edrych ar ychydig o'r hanes a ni'n mynd i fod yn dysgu hefyd sgiliau dylunio o fewn Adobe Express. Felly, gobeithio bod chi gyd wedi mewn gofnodi ac wedi agor Express trwy hwb ac yn barod i fynd amdani. Cyn i ni neidio fewn i'r gweithgareddau, cofiwch athrawon bod na wyl ffilm yn cael ei drefnu ar y cyd rhwng Adobe a hwb. Mae gwybodaeth ynglyn â'r wyl ffilm i gael wrth fynd i wefan gwylffilm 25.express.cymru. Iawn? Reit, nawr ar gyfer y wers heddi mae angen y dudalen heriau yno chi sydd yn sgrolio ar waelod y sgrin fyna. Felly allwch chi fynd i bit.ly/Holocost 25 a yna fe welwch chi y gweithgareddau sydd da ni i chi heddi. Felly yna i neidio draw i fyna nawr i ni gael golwg ar beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Felly dyma'r dudalen heriau. Eisiau ni gael gwared o'r teitl na fe. Dyma'r dudalen heriau a os ddefnyddiwch chi, os oes da chi ddyfais a camera sy'n gallu sganio cod QR, yna croeso i chi sganio'r cod QR sydd ar y bwrdd gwyn nawr. Neu wrth gwrs allwch chi deipio y cyfeiriad, mae'n sgrolio ar y gwaelod a mae fe fyna yn y rhuban glas ar dop y sgrin bit.ly/Holocost 25. Right, dewch i ni gael mynd i weld beth ni'n mynd i fod yn gweithio arno fe heddi. Chi'n sgrolio lawr a dyma ni'n mynd i fod yn dysgu yn gyntaf am rhywbeth o'r enw'r Kinder Transport. A ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn. Felly, Kinder Transport oedd ymgyrch, rhywbeth o rhywbeth nath pobl benderfynu o'n nhw moyn wneud, oedd yn bwysig iawn i wneud. Oedd yr enw am ymdrech i achub nath ddigwydd cyn i'r ail ryfel byd i ddechrau. A yn ystod y Kinder Transport, nath 10,000 o blant Iddewig ar draws Ewrop, cyfandir Ewrop, cael ei achub rhag reolaeth y Natsied. A anfonwyd y 10,000 o blant Iddewig yma i'r Deyrnas Unedig, ble ethon nhw i fyw gyda theuluoedd maith neu mewn cartrefi grŵp. Felly nath teuluoedd ym Mhrydain roi cartref i'r plant Iddewig yma oedd wedi dod o dros gyfandir Ewrop i gyd. Ddigwyddodd rhwng 1938 a 1939, felly yn y flwyddyn cyn i'r ail ryfel byd i ddechrau. A oedd angen hwn achos oedd teuluoedd a cymunedau Iddewig ar gyfandir Ewrop yn gallu gweld a oedd yr trais yn erbyn pobl Iddewig wedi dechrau yn barod ers sawl blwyddyn ar draws Ewrop. Felly o'n nhw'n teimlo bod rhaid achub i plant nhw rhag beth oedd yn digwydd. Felly dyna pam gath y Kinder Transport i drefnu. Ac wrth gwrs, beth ni'n gallu dysgu o erchyllderau yr Holocost a'r ail ryfel byd. Mae rhaid i ni ddysgu gwersi ohono fe. Wel, beth ni'n gallu dysgu wrth gwrs yw pa mor gryf yw caredigrwydd a dewrder a pa mor bwysig yw helpu pobl eraill pan maen nhw'n mynd drwy amser anodd. Right, dewch i ni gael neidio draw i Express i ni gael dechrau gweithio ar ffeithlyn yma ar y Kinder Transport. Right, dyma fi ar Express. Nawr, mae Express yn Saesneg fan hyn. Mae eisiau ni newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Felly, i wneud hynny, i fi yn mynd i glicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Wpadays, zoomo mewn gormod nawr. Clicio ar yr avatar yn y cornel top ochr dde. Dewis settings. A dyma ni. Right, nawr, mewn hyn, yn y gwymplen gyntaf, just newid yr un gyntaf yna o'r Saesneg i'r Gymraeg. Cael ffenest gosodiadau lawr. A dyma ni, i ni nawr yn defnyddio Express yn y Gymraeg. Iawn. Beth ni'n mynd i wneud i ddechrau? Wel, ni'n mynd i fod yn creu ffeithlyn, felly y peth gorau ni'n wneud yw clicio ar y deilsen werdd sy'n dweud creu graffeg. Clic ar hwnna, a dyma ni yn barod i ddechrau. Right, nawr te.
I fi mynd i ddechrau gan ffindo ryw weiad hen bapur i roi yng nghefn y dyluniad. Iawn? Felly dwi'n mynd i fynd i'r ochr chwith, ble mae'n dweud elfennau fan hyn. A lan ar y top, dwi'n mynd i fynd draw i'r cefndiroedd. Na fe? A dwi'n mynd i chwilio mewn fan hyn am old paper. Iawn, mae llwyth o wahanol rai yma. Allwch chi drial nhw mas, clicio na fe, wneud ychwanegu fe dudalen i chi. Chi'n gweld? Allwch chi glicio ar bob un, mae'r map yn cool, ynddo fe? Licio hwnna, mae'n licio'r gweiad ar un na. Licio fel mae hwn wedi plygu. Licio fel mae hwnna wedi plygu hefyd. Felly allwch chi drial yr holl wahanol hen bapur yma. A dod o hyd i'r un i chi'n meddwl sy'n gweithio orau i chi. Chymod beth o'n i'n licio yr un yma fan hyn. Ydw, fi'n mynd i ddefnyddio hwnna. Right, iawn, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad nawr, i ni gael wneud yr un peth. Felly, cymrwch chi'ch amser i ddewis eich cefndir chi, a na i ddangos yr un camau na nawr ar yr iPad. Iawn, dyma ni ar dal yn cartref yr iPad, a os chi'n cofio, nes i wasgu ar yr deilsen werdd creu graffig, lan ar y top fyna. Iawn, a dyma ni mewn yn Express. Wel, dwi'n mynd i glicio ar y chwyth ar elfennau, sgrolio draw i'r cefndiroedd, chwilio am old paper fan hyn, old paper, na fe, a wedyn dewis un o'r rhain, a dyna ni wedi wneud. Right, nôl a fi i'r porwr i symud ymlaen. Wel, pan i fi'n darllen a clywed am yr Kinder Transport, dwi'n meddwl am y plant yma'n teithio ar dren, hen tren stem ac yn teithio ar draws cyfandir Ewrop yn raso ffwrdd i ddiogelwch y Deyrnas Unedig. Felly, dwi yn moyn cynhyrchu delwedd sy'n edrych yn hen o dren stem. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio deallusrwydd artificial, AI. Dwi'n mynd i glicio'r cyfryngau ar y chwith a dwi'n mynd i gynhyrchu delwedd. A chymod beth, dwi'n moyn i fod yn stribyn ar draws canol y papur, felly dwi'n mynd i fynd am sgrin lydan. Fan hyn, sgrin lydan, dyna ni, chi'n gweld? A dwi eisiau'r tren mae fod yn rhyw fath o stribyn yn gros canol y papur. Dyna'r bwlch dwi eisiau llenwi. Reit, nawr te. Dwi'n mynd i deipio mewn fan hyn te darlun, du a gwyn, tren stem. Iawn. Nawr, allwch chi hefyd fynd lawr a edrych i weld os yna dechneg chi moyn. Chymod, ydych chi moyn iddo fe edrych fel llun pensil falle. Pam lai? Neu triwn ni hwn, llinell. Allwch chi drial gwahanol rai. Llun hynafol. Allwch chi dicio gwahanol effeithiau chi'n meddwl fydd yn rhoi'r naws na i chi. Dych chi'n gweld, na, dim symudiadau, na i adol na i fod. Themau. Ni wedi ticio 2 beth yn barod. Felly, falle bod fi'n iawn. Esgusodwch chi. Fel cath mis mai. Right, llun hynafol, deunyddiau. Mae hwnna'n iawn. Fi'n hapus dy rai fi wedi dewis sef llinell a llun hynafol. Right, triwn ni hwnna de. Iawn, triwn ni fe. Clicio'r cynhyrchu, a dewch ni weld beth mae Express yn mynd i greu fi ar gyfer y tren. Mae'r canlyniadau ar y chwith. Dyma nhw'n dod. Waw, mae'r rei na'n edrych yn berffaith. Dwi'n dwlu ar reina. Pa un yw'n ffefryn i te? Chymod beth, fi'n meddwl mai hwn yw'n ffefryn i. Licio'r mwg na. Ond mae'n gwynebu'r cyfeiriad anghywir. Felly, be fi'n gwneud yw clicio ar yr X fan hyn. A dwi'n mynd i flipio fe. Chi'n gweld yr arwydd flipio fan hyn? Na fe. Nawr,
Dewch, a fi draw i'r iPad i wneud yr un peth de. Iawn? I ni gael wneud y cam na. Right, ar yr iPad, cyfryngau, cynhyrchu delwedd, sgrin lydan. Na fe, mae'n lenwi lled y sgrin. Fel na. A darlun, diagwyn, tren, stem. Iawn ne. A eto na i fynd lawr, beth I am, felly drio rhywbeth bach gwahanol felly, i weld os gewn ni, chymod, un gwahanol tro hyn. Na i fynd i'r technegau, a na i fynd am rhywbeth gwahanol tro yma, felly am rhywbeth fel dyfrlyw. Dyfrlyw, ia, na fe, trio hwnna. Iawn, ac dewch ni o gweld beth sy'n dod lan. Alright, da. A llwch chi ychwanegu, wel, na wedi. Cam ddeall yn llwyr. Darlun diagwyn. Dwi'n chi'n ei gael. A tan o'r llawn yna. Darlun diagwyn. Tren. Stem. Right, trwy hwnna to. Sa'n quite yn siŵr pwy'r pobl yma. Mae Express wedi cam ddeall beth o'n i'n teipio fyna. Os ydych chi'n cael rhywbeth erfedd, just symleiddiwch y disgrifiad, defnyddiwch atal nodi, dorri fe lan, torrwch eich disgrifiad lan, yn lle cael un brawddeg hir, dyma ni, mae'n wych, yn lle cael un brawddeg hir, torrwch e lan. Right, a dwi'n mynd i fynd am, mae'r un cynta'n yn iawn, X i gael yna lawr, dwi'n moyn bod e'n edrych fel bod e'n teithio o'r chwythu'r dde, dwi'n siŵr coet pam, ond dyna ni. Right. Iawn, nôl i'r pwr o te, beth sy'n digwydd nesaf? Wel nawr, licen iddo fe edrych fel bod yr llun yma wedi cael ei ddarlunio arno i'r papur sydd ni fel cefndir. Felly, i wneud hyn, mae yna cwpl o gamau. Y cam cynta yw i ddefnyddio dull cyfuno lluosogi. Felly, dewis y ddelwedd, mynd i'r dull cyfuno. Os i fi'n dewis lluosogi, be mae'n mynd i wneud yw cadw'r darnau tywyll i gyd, a mae'n mynd i wneud unrhyw beth golau yn dryloiw. Felly, y darnau gwyn yma, byddwn ni'n gweld trwyddo nhw, a felly'n gweld y papur, ond y darnau di, bydd hwnna'n aros yn ddi. Fel na. Chi'n gweld? A nawr mae'n edrych fel bod y llun na ar y papur, yn dweud. Iawn? Ond, mae yna gam arall licen i ddefnyddio hefyd, achos dwi ddim yn licio pa mor syth yw'r ymylon yma. Iawn? Sa'n licio pa mor syth yw'r ymylon. Felly, dwi'n mynd i dorri'r ymylon yma i lawr. Felly, dewis delwedd, dwi'n mynd i fynd i'r dileiedd sydd ar y top, drws yr sbectol hael yma. A dwi ddim yn mynd i ddefnyddio dewis cyflym, dwi'n mynd i ddefnyddio'r brwsh cylch. Iawn, felly dim yr dewis cyflym, dewis brwsh cylch. Dwi'n mynd i fynd ar maint yr holl ffordd i fyny, a'r caledwch yr holl ffordd i lawr, a gadael yr androloiwedd reit lan am nawr. A beth dwi'n mynd i wneud yn syml iawn yw just meddalu o amgylch, chi'n gweld, dwi'n just peintio o amgylch yr ymylon. Nes dim ots dy fi'r ymylon lawr yr ochr, achos mae'r papur, mae ymyl dy fi, yr papur beth bynnag, ond yr top a'r gwaelod, dwi eisiau toddi hwnna i fewn yn fwy. Wel, just defnyddio'r dileiedd yma fel brwsh paint. Na fe, y math na o beth. A allwch chi fynd lan lawr yr ochr chydig, os ych chi eisiau. Right, nawr, fi'n hapus da hwnna, ond fi moyn licen iddo fe i fod yn graddio i fewn hyd yn fwy. Felly, be fi'n ei wneud yw, dwi'n mynd i nawr i ddod lawr a androloiwedd y brwsh i ti a hanner ffordd, a mynd eto. A chi gweld beth sy'n digwydd yw, mae'n toddi fe'n fwy eto, ond mae'n gadael ychydig ar ôl. Chi'n gweld? Mae just yn helpu fi doddi'r ymylon na fe i mewn i'r papur. Felly, defnyddio'r brwsh gyda'r androloiwedd yr holl ffordd i fyny y tro cynta, a wedyn defnyddio'r brwsh gyda'r androloiwedd tua hanner ffordd lawr, a dyma ni, i ni nawr yn gallu just defnyddio hwn, just clicio a rhwbio. Achos bod yr androloiwedd lawr, llwch chi fod yn fwy gwyllt gyda hwn y tro yma nawr. Chi'n gweld? A mae jyst yn ara deg
yn toddi ymylon eich delwedd chi i fewn i'r papur. Right, unwaith chi'n hapus clicio gorffen, clicio ffwrdd, waw! Mae hwnna'n edrych fel bod e'n wedi cael ei brintio ar y papur yna. Dwi'n hapus iawn gyda'r effaith yna. Mae hwnna'n cool. Right, ni draw i'r iPad te, neu'r un peth. Iawn, beth cyntaf nes i os chi'n cofio, o ddefnyddio dull cyfuno lluosogi. Mae hwnna'n mynd â ni tipyn o'r ffordd, yn dweud. Yna, i fi mynd i ddewis y dileuedd, y spectol hael, drws nesau'r ci. Y brwsh yw'r brwsh cylch. Maint, lan, caledwch, lawr, a bant â ni. Iawn, nawr, mae'r un yma, fel chi'n gweld, mae'r ymyl ar y top na ddim mor gryf beth bynnag oedd e ar y llun cyntaf. Felly, dim lot o waith dy fi'n neud fan hyn, ond mae'r bach o waith dy fi'n neud rhwng yr mwg, y stem sy'n dod allan o'r simnet. Na fe, rhywbeth fel yna. A chymod beth, mae hwnna bron iawn yn iawn fel yna, ond na i ddangos y camas i chi, dod lawr a androloiwedd y brwsh, a just mynd eto. A just meddalu yr ymylon yma. Na fe, a wedyn gorffen. Waw, perffaith. Gredwch chi beth bod hwnna wedi bod yn lun ar wahân i'r papur. Os chi dal yn teimlo bod e'n gryf, allwch chi ddod lawr a androloiwedd y llun yn gyfan gwbl. Felly ar ôl i chi orffen gyda'r brwsh, allwch chi ddod lawr a androloiwedd y llun hefyd. Chi'n gweld? Fel yna, jyst i wneud fe edrych fel bod e wedi goleio yn yr hael. Licio'r effaith na. Right, ni draw i'r porwr. Ni'n wneud hwnna fyna, achos o'n i yn licio'r effaith na. Clic ar y llun, dod lawr ar androloiwedd y llun yn gyfan gwbl hefyd, jyst i ysgafnhau e. Chydig yn fwy. Ie, na fe. Gyda'r un yma, achos bod yr papur ar y marciau D yma na fe, mae'n neud synwyr bod yr tren felly yr un mor dywyll ar marciau D na. Felly dwi ddim yn mynd i ddod lawr ar androloiwedd cyment ar hwn. Creu bod yn neud synwyr bod yr tren yn matcho pa mor dywyll yw'r y marciau yma sy'n ar y papur. Right, iawn. Dechrau gwych, beth sy'n digwydd nesaf te? Wel nawr, mae'n amser i ni i ddechrau ychwanegu testyn. Iawn? Felly, i fi just yn mynd i fynd draw... Wel, mae eisiau teitl am ni, sori. Dewch ni fynd i testyn, ychwanegu chi'ch testyn, a Kinder Transport. Kinder Transport. Iawn, Kinder Transport. Dyna ni. A ewn ni gael hwnna yn llenwi lled yr papur, a dwi'n mynd i just gael e fan hyn. Nawr, mae eisiau ni gael rhyw ffont sy'n edrych, chymod, fel rhyw ffont o'r ail ryfel byd. Mae sawl un mewn na, ni wedi defnyddio nhw'r blaen, yr IM Fel. Mae reina'n rhaid da, sy'n edrych fel hen print. Mae hwnna'n un David. Iawn, felly chwiliwch am ffont i chi meddwl sy'n mynd i... mae hwnna'n un da. Hwnna'n un da. Fi'n credu bod hwnna'n un o'r IM Fel na. Ydy, mae hwnna'n wych yn dweud. Right, na fe. Mae hwnna mewn dy fi fyna. Gret. A lecyn ni bod hwn, chymod, days, mae'n troi fe rownd. Dad yn wneud hwnna. Lecyn ni bod yr testyn yma rhywle, na fe, rownd y tren. Dwi'n meddwl lan fan hyn yn y stem sy'n ore ar hwn. Neu allech chi fod lawr ar y gwaelod. Triwch gweld le mae e'n eistedd ore. Le bod chi'n gallu gweld e, ond bod e'n rhan o'r llun yma sydd ni. Ie, fel na fi'n meddwl. Right. Draw yr iPad, neu'r un peth. Right, testyn ar y chwith. Ychwanegwch chi testyn. Kinder Transport. Cuddio hwnna. A lan na hwnna, na fe. Right. A, mae yna ffont da fel na, sgwylwch. Na fe. A to, allech chi fod yn dod lawr a androloiwedd y testyn hefyd. Dwi'n meddwl bod fi'n nhw'n gwneud fwy o hwnna ar yr iPad na ar y porwr, oherwydd y math o bapur sydd â fi. Iawn? Chi drial e,
I weld os mae'n gweithio. Na fe, mae hwnna'n edrych yn neis fyna ar yr iPad. Fi'n hapus o hwnna. Right, nôl i'r porwr. Right, wel nawr, na gyn ni'n neud yw dechrau ychwanegu gwybodaeth am y Kinder Transport. Iawn? Wel, sawl darn o wybodaeth sa ni? 1, 2, 3, 4. Mae yna 5 darn o wybodaeth. Felly, dewch ni gael creu 5 ardal ar y feithlu ni ar gyfer y 5 ffaith am y Kinder Transport. Felly, i greu'r ardaloedd yma, dwi'n mynd i ddefnyddio eiconau. Felly, dwi'n mynd i elfennau, eiconau, a chwilio mewn mynd am rhywbeth fel circle texture. Iawn, mae'n cylch, ond dwi'n eisiau un sy'n ychydig yn arw, cylch garw, cylch aniben. Rhywbeth fel hyn, perffaith. Iawn. A mae llwyth o'n nhw, sgroliwch chi trwyddo, mae'n rhaid da nawr, fi jyst mynd i ddefnyddio'r un yma. Right. Mae da fi'r cylch yma. Nawr, dwi'n mynd i ddod lawr yr androloiwedd i wneud edrych fel bod yn rhyw fath o stein ar y papur. A dwi eisiau creu nawr 5 ardal ar gyfer y ffeithiau am y Kinder Transport. Felly, lle ddyblygu hwn, chi'n gweld dyblygu ar y top? Mae eisiau 5 yna. So, 1, 2, dyblygu, 3, 4, 5. Nawr, beth llwch chi'n neud nawr yw ailfeintio rai ohonyn nhw. Yn neud un o'n rili fawr. A then, i ffwrdd ochr y papur. Dych chi'n moyn bod un ohonyn nhw just yn twtio y testyn ychydig bach. Chi'n gweld, ni'n trial creu rhyw fath o batrwm ar hap ar gyfer y cylchodd yma. Fel na fe. Chi'n gweld, sim rhyw batrwm iddyn nhw. Maen nhw gyd o wahanol maint. Dwi wedi newid maint pob un ohonyn nhw. A mae rai ohonyn nhw'n gorgyffwrdd i gilydd, yn twtio i gilydd, a rai nhw'n gorgyffwrdd y hun, y testyn. Newch chi edrych bod pethau wedi digwydd, chymod, a ras wyllt. Right. Nôl i'r iPad. Elfennau. Dwi'n mynd i'r eiconau a dwi'n chwilio am circle, texture. Iawn. A dwi'n chwilio am rhywbeth sy'n edrych yn arw. Sawl un o'r ein yn dda. Lot o'r ein yn gret. Fi licio di na. Dwi'n nhw na. Ar lawr yr androloiwedd. Na fe. Mae hwnna'n chi'n bryl. Right, a na fe. A nawr dwi'n jyst yn dyblygu. Nawr 5. A nawr mae rhaid i fi i symud pethau o amgylch yn dysau. Iawn? Allwch chi gylch droi hefyd, fel bod ddim pob un o'r blobs yma yn edrych yr un peth. Chi'n cael un enfawr, jyst yn pipo mewn ochr y papur. Na fe? Iawn, gret. Hollol wahanol ar yr iPad a'r porwr dy fi. Iawn, felly byddwch yn greadigol creu bach o ddiddordeb o amgylch yr adrannau yma. Iawn. Wel, nesa, i ni mynd i ychwanegu testyn nawr i bob un o'r ardalodd yma. Felly, dwi'n mynd i glicdo draw yn hyn a dewis y teitl yma. Beth oedd y Kinder Transport a dewis yr ateb. Copy. Nôl i Express. Testyn. Ychwanegu testyn. Control V. Glido fe mewn. Iawn? A na fe. Nawr, mae'n mynd i ddefnyddio'r un ffont sydd â chi ar gyfer y teitl. Nawr, falle bod chi ddim yn moyn i hwn i fod yn yr un ffont. Falle. Iawn? Felly, meddyliwch am hwnna os ych chi eisiau iddo fe fod mewn ffont gwahanol neu beidio, lle chi chwilio am ffontiau eraill, edrych am awgrymiadau. Iawn? Allwch chi, hwn yw'r ffont greiddiol. Os ych chi, licich chi weld ffontiau tebyg, chi'n gweld y botwm yma mwy fel hyn? Clic, a nawr mae'n mynd i roi ffontiau sy'n debyg i ffont y teitl. Dyma ni, fel hwn, na fe, mae hwn yn gret ar gyfer y wybodaeth. Hyfryd, right. Nawr, meddwl bod eisiau i'r cwestiwn i ddod lawr, na fe, ar ateb i ddod lawr, sori, o'r cwestiwn. Na fe, mae hwnna yn gweithio yn hyfryd. Nawr, os nag ych chi'n meddwl bod chi'n gallu darllen e'n rhy dda, allwch chi ychwanegu amlinell i'r testyn. Llusgo hwnna i fyny. Allwch chi wneud amlinell wen.
Mae hwnna'n gallu gweithio'n dda os chi'n dod lan am linell wen drwchus, neu chi'n chi hyd yn oed am linell ddi sydd ddim mor drwchus. Na fe, chi'n gweld, mae just yn neud y testyn yna chydig yn gryfach. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Right. Unwch chi'n hapus dy maint y ffont ac arddull y ffont, a fi yn eitha hapus dy hwnna, beth chi'n neud nawr yw dyblygu'r blwch testyn yma. Felly dewis 3 dot, dyblygu. Dwi jyst yn symud nhw nawr i'r gwahanol ardaloedd. 3 dot, dyblygu. Na fe. Nawr, pan I fi'n neud hwn, dwi ddim yn moyn bod y ffont yn newid maint yn unrhyw un o'r rhain. Iawn? Nawr, alla I newid lled y bocs wrth gydio yn y dolen hir wrth ochr y blwch testyn, achos mae hwnna jyst yn newid fel mae'r llinellau yn torri. Ond dwi ddim yn defnyddio'r dolenni yn y corneli oherwydd mae hwnna'n mynd I newid maint y ffont. Iawn, mae hwnna'n ffito'n dda. Nawr, yr un yma, fi wni chwilio am y ffaith lleiaf, y ffaith byraf I roi mewn yna. Iawn? Right, alunio wedyn, wel beth am alunio hwn i'r dde? Felly, alunio i'r dde, na fe. Chi'n gweld, felly mae dyn ni alunio i'r chwith yn digwydd ar yr un cyntaf yma. Alunio i'r dde, gall hwn alunio i'r canol. Mae hwn yn iawn ar y chwith, a gall hwn alunio i'r dde. Na fe. Iawn. Wel, na gyd sy'n rhaid fi'n ei nawr, yw mynd nôl ymlaen. Felly, pyn yw'r un byrra, o hwn yw'r un byrra, ynddo fe, pryd ddigwyddodd hyn. Felly, dewch i ni gael, mynd â hwnna, pryd ddigwyddodd hyn, copy, Control C, a gall hwnna fynd yn yr cylch lleiaf, Control V, na fe, a wedyn mae eisiau fi, fel nes I gyda'r rai eraill, dewch i ni gael gweithio hwnna lawr, mae eisiau fi I roi just bwlch ar ôl y cwestiwn, na fe, fel na, a nawr lle symud hwnna lawr iddi le. Chi'n gweld, mae hwnna nawr yn ffitio'n gret, achos mae hwnna oedd yr un byrra. Mae'n mynd mewn i'r swigen fach na, ynddo fe. Right, yn un ôl, felly fi wedi gwneud rhywun cyntaf, rhaid yr ail un te. Bleithio nhw, Control C. Draw, fan hyn, Control V. Gret. Mae eisiau fi gael bwlch ar ôl y marc cwestiwn. Na fe. Allwch chi wedyn, chymod, symud pethau rownd, canoli pethau chydig yn well o fewn y cylch. Iawn. Doi ar ôl, pam oedd ei angen. Control C I wneud copy, Control V I lido I wneud paste. Gwthio'r llunellau o amgylch gyda'r dolenni hir os ych chi eisiau. Na fe, ar un ola. Draw â ni. Glido fe mewn. Great. Right. Nawr te. Gwthio hwnna lawr. Iawn. Nawr. Dwi ddim yn meddwl bod fi'n mynd I fynd nôl ymlaen i'r iPad ar hwn, achos chi'n bod, yr un dechneg yw'n dweud, os ych chi ar yr iPad, chi'n gwybod fel I ychwanegu testyn, mae'n gwybod sy'n beth testyn, a copio glido fe draw. Iawn? Felly, beth I fi'n ei wneud nawr yw just edrych drosto beth I ni'n wneud ar ddiwedd hwn pan I ni wedi ychwanegu'r delweddau a'r testyn I ni moyn, beth I ni'n wneud I orffen. Wel, be ni'n mynd I wneud yw ychwanegu ychydig o weiad ychwanegol, gweadau ychwanegol. A ni'n mynd I wneud hynny wrth glicio ar elfennau ar y chwith, a tro yma ni'n mynd I fynd i'r asedau dylunio. Asedau dylunio. A dwi'n mynd I chwilio fan hyn am ink stamp. Oops, ink stamp. A dyma ni, chi'n mynd I gael 440 o wahanol stampiau. Iawn? A beth chi'n chi'n neud nawr yw edrych rhaid, os na fylchau gyda chi. Chi'n bod, os na rai o'ch, enghraifft hwn, mae'r cylch yma heb I lenwi. Felly allan ni fynd a cydio mewn stamp ink. Yr un cyntaf na ni'n da. A just ychwanegu tym bach o weiad o amgylch y lle. Gweld? Nawr, peidwch yn mynd dros mewn llestri gyda hwn. Ond,
mae'n sicr yn rhywbeth sydd yn gallu ychwanegu. Chi'n gweld hwnna ar y stamp yma? Be dwi'n neud? Dwi'n neud e'n fawr, a just cael I ymyl yn rhywle. Ble gafi fe? Na fyna fe. Na, ni yn hoffi fe fan hyn. Pipo mewn ar yr ochr chwyth. Chi'n gweld? A just byddwch yn just ychydig bach sy'n eisiau bod dros ben llestrych, sy'n eisiau rhoi llwyth o'r stampiau yma mewn. Ond fi'n gweld hwn yn llwyth o hwyl, fi'n dwlu ar wneud y math yma beth. Mae hwn yn ei dan, mae hwn edrych fel bod fel stamp sy'n cael ei roi ar amlen. A cofiwch hefyd am yr anrholoiwedd. Os ych chi'n ychwanegu stamp, chi'n meddwl, fi'n licio fe, mae'n rhy grif, jyst eich lawr yr anrholoiwedd tyma bach. Fela. Ie, na i wneud hwnna I hwn fyd. Lawr o fe tyma bach. Ar i'n gweil yma felly. Lawr o fe tyma bach. Ie, a mae just yn toddi'r gwahanol bethau yma at ei gilydd. A wir yn rhoi'r naws hynafol yma o bethau gath I trefnu ar y funud ola mewn argyfwng, gwir argyfwng yn yr ail ryfel byd ar draws Ewrop. Hwna'n un diddorol, nhw jyst y llunellau yma. Troi yna yn bach. Triau hwn. Falle ddim. O, ie, gyda'r anrholoiwedd digon isel, just y tri stribyn o inc na, just yn edrych yn ddiddorol yn dwi. Right. Pan ych chi'n hapus, mae eisiau mynd I enwi'r ffeil wrth gwrs. Mae wedi bod yn arbed y holl ffordd, ond beth yw hwn? Wel, hwn yw ffeithlyn Kinder Transport. Enter. A mae hwnna wedi arbed. Os liciwch chi argraffu hwnna, cliciwch ar llwytho I lawr. Dewis argraffu fe fel PDF I argraffu, neu PNG os ych chi'n mynd I roi fe yn eich ffeiliau digidol ar J2E, neu OneDrive, neu Teams, neu Google Drive, neu beth bynnag. Os ych chi'n defnyddio Google Classroom, Microsoft Teams, chi'ch chi clicio rhannu, a mae'r fotwm fyna. Neu, yw'ch chi greu dolen gweld yn unig, sy'n cyhoeddi'ch dyluniad chi'r we, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen, bydd nhw yn gweld eich gwaith hyfryd chi yn rhoi gwybodaeth am y Kinder Transport. Wel, yn gobeithio bod chi wedi mwynhau yr sgiliau yna. Fi'n joio dysgu sgiliau ac arbrofi gyda yr heinau yna. Na beth sy'n neud yn ddiddorol, fe? Ychwanegu'r gwahanol siapen ar ben I gilydd, toddi nhw I fewn iddi gilydd. Nes I wir fwynhau y creu'r tren a toddi hwnna I fewn i'r papur. Oedd hwnna'n lot o hwyl I wneud hwnna. A gobeithio bod ni hefyd wedi dysgu tipyn am y Kinder Transport. Un o'r unig, chymod, bethau newyddion da, neu straeon o newyddion da, I ni wir yn gallu edrych arnyn nhw pan I ni yn trafod yr Holocost ar ail ryfel byd. Right, ni'n mynd I symud ymlaen o'r te. Un ail weithgaredd ni heddi. Felly, dewch I ni gael neidio draw. Cofiwch hefyd, os ydych chi yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol athrawon, bod chi'n cymryd rhan yn y wers yma heddi, yna fydden ni yn dwlu gweld gwaith eich disgyblion chi. Fydden ni'n joio, dwi wrth y modd yn gweld gwaith blant. Felly, mwyn I fi allu gweld mae rhaid I chi tagio fi mewn, neu fyddai ddim yn gweld Felly, tagiwch at Adobe for Edu, at Ysgol Ddigidol, at Meredydd J neu at Meredydd Jones. Fyddai ddim o reidrwydd yn gweld y rai at Adobe for Edu, bydd tîm Adobe gweld rhaid ond os ych chi'n tagio at Ysgol Ddigidol neu at Meredydd J neu at Meredydd Jones, yna fyddai'n gweld nhw. Iawn, felly licen I weld nhw sgwylch yn dda. Hefyd, os ych chi'n gwylio hwn ar YouTube, byddai ni yn gwerthfawrogi bod chi'n hoffi y fideo ac yn tanysgrifo I sianel YouTube yr Ysgol Ddigidol. Mae'n help enfawr. Tra bod ni'n oedi tra bod chi felly'n arbed eich her gyntaf. Cofiwch hefyd am wythnos nesaf. Athrawon, beth sy'n mlaen wythnos nesaf? Wel, ar ddydd Mawrth nesaf, wythnos I fori. Mae hi'n wythnos, drwy'r wythnos, mae'n wythnos iechyd meddwl plant, ond mae da ni wers fyw I chi am 10:30 dydd Mawrth nesaf, wythnos I fori. Felly, dewch yn chi hwnna. Ar ddydd Mercher, mae hwn I athrawon neu staff ysgolion yn unig. Mae hyfforddiant lefel 1 ar gael.
Mae hwnna am 4 gloch yn y prynawn tan 4:30. Mae e'n dystysgrif datblygu proffesiynol a bythodyn digidol i roi yn eich e-bost lefel 1. Na ddangos y ddolen sut i gwrestru hwnna nawr. Ond wedyn ar ddydd Gwener, mae Gwers fyw dydd Music Cymru. Mae'n Diwrnod Music Cymru, wythnos i ddydd Gwener. Felly, Gwers fyw, 10:10 fyna. I gyfrestru am y Gwersi byw, wythnos i eich meddwl plant neu dydd Music Cymru, just ewch draw i arweinwyr.express.cymru athrawon. A unrhyw staff bydde'n hoffi dod i'r sesiynau hyfforddiant, mae da ni ffurflen i chi gyfrestru fan hyn, ace.express.cymru. Iawn, felly cyfrestrwch am y gwersi, cyfrestrwch am yr hyfforddiant, ni'n bleser i weld chi ar y ddau ohonyn nhw. Reit, mlaen â ni te i'r ail her heddi, le ni'n mynd i fod yn creu banner wedi animeiddio. Reit, banner fideo. Nawr, newn ni sgrolio lawr, animeiddio banner golau cannwyll gan nodi dyddiad diwrnod cofio'r Holocost a hefyd defnyddio dulliau cyfuno ac adeiladu heinau. Iawn, nawr, ni'n mynd i greu banner fideo fan hyn. Felly, greu banner fideo, y gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio i fynd nôl y dynol cartref ar eicon Express, cornel top ochr chwith eich sgrin. Mae hwnna'n mynd nôl â ni i intydalen cartref. Right, nawr, i fi wneud greu banner, felly i greu banner, mae hwnna'n faint arbennig, felly dwi ddim yn mynd i ddefnyddio'r botymau mawr yma ar dydalen cartref, dwi'n mynd i ddefnyddio yr smotyn i agor y ddewislen. Right, a dwi eisiau creu banner, felly o dan y ddewislen creu, dwi'n mynd i chwilio lan yn y cornel top fan hyn am banner. Na ni. Yr maint i ni eisiau heddi yw y banner siop Etsy. Iawn? Felly, allwch chi weld fan hyn, banner siop Etsy, y trydydd dewis ar draws fyna. Iawn? Os dwi'n dewis hwnna, dyma ni, mae'n rhoi'r stribyn tenau yma i ni ar gyfer ein banner ni. Iawn. Nawr, dwi ddim yn moyn y templedi, maen nhw'n edrych yn cool, dwi ddim eisiau rhaid felly dwi'n mynd i gael templedi i lawr. A dyma ni te, ni'n mynd i adeiladu ein banner animeddiedig, ein banner fideo. A chi'n gweld pobl yn rhoi baneri fel un ar wefannau, os oes da chi fusnes neu siop neu'r math o beth, bydde pobl yn rhoi banner ar dop y wefan, felly'n dweud bod ni'n cofio yr Holocost heddi, math o beth. Mae pobl hefyd yn rhoi baneri ar waelod i e-bost, fel rhan o'i llofnod e-bost nhw. Felly, pan i chi'n henach, felly bydde hwn yn sgil defnyddiol i chi ddysgu fel i greu banner fel hyn. Iawn, wel, yn gyntaf, dwi eisiau gosod cefndir y dudalen i fod yn ddu. Felly, wneud hynny, dwi jyst yn clicio ar y top ble mae'n dweud lliw'r cefndir a gosod hwnna i fod yn ddu. Right. Di wrth gwrs yn dynodi trystwch mawr a rhywbeth difrifol sef wrth gwrs yn addas iawn ar gyfer yr Holocost. Nawr, ni'n mynd i gael testyn mawr fan hyn ar draws hyd y banner o'r chwith fan hyn yn dweud diwrnod cofio'r Holocost. Ond draw yn y cornel ochr dde fan hyn, i ni'n mynd i gael cannwyll. Nawr, mae cannwyll wrth gwrs yn cael ei ddefnyddio a draws y byd mwyn cofio pethau, a mae yn sicr yn un o'r pethau i chi'n gweld pan i ni'n cyrraedd seithfed yr 20 o Ionawr am y pobl yn cofio am yr Holocost. Felly, dwi'n mynd i chwilio am fideo o gannwyll, nid llun. Iawn, licen i weld y fflamau yn symud. Felly, draw ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio lan fan hyn o dan fideos am candle. Candle. A welwch chi, mae yna 471 ohonyn nhw. A ni moyn unrhyw un o'r cynwyllau yma sydd ar gefndir D. Iawn. Hwna'n ni'n da, mae hwn ni'n da, mae hwnna'n ni'n da, mae hwnna'n ni'n da. Just un gannwyll unigol ar gefndir D. Hwna'n eitha da, yn dweud, gyda'r fatchen yn dy mewn.
Ie, lyco hwnna. Felly nid hwnna, mae hwnna'n fwy o ryw fath o, mae'n edrych fel Bunsen burner, yn dwi? Felly dwi'n mynd I fynd am... Pa un ai am de? Dwi'n mynd siŵr am y law yn dod mewn I gynnu'r gannwyll, felly bod fi moyn bod y gannwyll wedi cynnu'n barod. Mae llwyth o'r rhain yn addas. Meddwl felly, un o'r rai top. Mae seren Dafydd ar honna, chi'n gweld? Dwi'n meddwl, o'n i'n hoffi yr un yma fan hyn. Dwi'n mynd I ddewis hwnna, dwi'n meddwl. Clic ar hwnna te. A dyma fe wedi ychwanegu fe nawr un banner ni. A chi'n gweld bod da fi nawr lawr y gweilo fan hyn. Mae llinell amser da fi. Fe chi gweld y fflam yn dawnsio. Dyna beth dwi eisiau gweld. Dwi eisiau gweld y fflam yn dawnsio. Rhaid, dwi'n symud hwnna draw I osod fan hyn. Nawr, falle bod chi ddim yn gallu gweld ond mae siawns go dda bod y D sydd ar gefndir eich fideo chi a'r D sydd ar y cefndir fan hyn ddim union yr un peth. Iawn? Chi'n gwybod beth? I ddangos hwnna, na I just newid lliw, na fe, yng nghefndir I fod yn llwyd am munud. Sym eisiau chi wneud hwnna, ond jyst eisiau dangos I chi, falle bod yna wahaniaeth yn mynd I fod rhwng ymyl eich fideo chi a hwn. Felly, mwyn toddi fe mewn yn dda, ni'n mynd I ddefnyddio'r dull cyfuno i'r un sgrin. Iawn, mae dull cyfuno sgrin yn mynd I just cadw'r darnau goleia a cael gwared ar y darnau tywyllia. Felly, os dwi'n mynd i'r cyfuno sgrin ar y fideo, na fe, chi'n gweld? A mae wedi cael gwared ar y cefndir D na. Right, llai newid yng nghefndir un ôl I fod yn ddi nawr. Ond ni jyst yma'n dangos I chi. Falle bod chi braidd yn I weld yn falle bod yna wahaniaeth fyna. A wedyn byddai pobl sy'n gweld eich banner chi jyst yn gweld llinell syth lawr ymyl y fanner. Byddai fe jyst yn sbwylo'r effaith ychydig. Right, felly mae da fi'r fanner, mae da fi'r gannwyll, fi'n clicio chwarae, hyfryd, a fi wedi defnyddio'r dull cyfuno sgrin ar y gannwyll fel bod e'n cael gwared o'r cefndir tywyll. Nawr, licen ni bod y golau o'r gannwyll yma yn disgleirio ar draws y fanner y fwy. Felly dwi'n mynd nôl i'r cyfryngau a chwilio fideos eto. A dwi'n mynd I chwilio fan hyn am rhywbeth fel... Beth na I chwilio am nawr de? Yn chwilio am flare. F-L-A-R-E. A flare yw pan mae golau yn disgleirio mewn lens, neu mewn gwydr, mewn ffenest, math o beth, a mae'n chi gweld y golau yna mynd ar draws y gwydr neu'r lens neu beth bynnag. Right, nawr. Mae hwn yn mynd I fod yn ddiddorol, mae hwn yn mynd I fod yn ddefnyddiol iawn. Wel, yr un hyn nawr, mae hwn yn un da. Aiwch trwyddo, chwiliwch am un sydd â lliw tebyg I golau'r gannwyll. Felly dwi ddim yn moyn flare glas. Dwi eisiau un lliw tebyg I olau'r gannwyll. Gyda'r un na gyda'r linell hir yma mynd ar draws. Felly yna drial yr un na. Neu hwn, fi'n licio hwnna. A am hwn, fi'n meddwl. Mewn o fe. Right, nawr. Unwaith to, chi gweld, mae yna ymyl D I hwn. Felly to, ni'n mynd I ychwanegu'r dull cyfuno sgrin. Na fe. A mae hwnna wedi cael gwared ar y cefn. Chi gweld? A mae jyst wedi gadael y golau hun. Nawr, be fi'n mynd I wneud yw, fi'n mynd I ddod I hwnna yn waelod y fflam. Felly mae canol yr flare, canol y fflach ole, yn mynd yng ngwaelod y fflam. Fel yna. Ond allai wedyn gylch droi hwn. Iawn. Allai newid maint hwn hefyd, allai wneud yn fawr. Na o beth. A wedyn allai gael, chi'n gweld y golau yna sydd yn mynd ar draws. Just yn... Na fe, mynd ar draws y dudalen. Os oes rhywbeth ymyl fach galed ych chi fel hyn, fel sydd â fi, iawn, beth llwn ni wneud yw dod lawr o androloiwedd yr fflach, ychydig, a hefyd
beth am i ni i fynd i'r addasiadau a dod lan ar pylu y blur ar hwnna. Ie, so chi'n mynd i weld yr ymyl mor gryf wedyn. Iawn? A dwi'n mynd i roi hwn yn y stack heinau tu ôl i'r gannoedd. Rhaid, dechrau ni gael edrych ar hwnna nawr. A beth welwch chi yw bod gole'r gannoedd, chi'n bod yn, na fe, chi'n gweld yn mynd ar draws y dudalen. Effaith yna'n hyfryd. Effaith hyfryd. Right. Mae'n amser ni ychwanegu'n testyn. Felly fi wnawn ni fynd i'r testyn. Fan hyn. A ychwanegwch eich testyn. A i fi wnawn ni deipio fan hyn. Diwrnod. Cofio'r. Holocost. Iawn. Diwrnod cofio'r Holocost. A i fi eisiau fan hyn unwaith to ffont addas, ffont sydd yn, chymod, yn dangos sensitifrwydd i bwysigrwydd a thryfnder y diwrnod. Felly, chymod, ni'n mynd unrhyw fath o ffont cool neu doniol, na unrhyw beth fel yna mae eisiau bod e'n ffont difrifol. Styrlon. Dwi'n meddwl bod hwn yn un da, ydy. Iawn, fi'n hapus dy'r ffont na. Nawr, ran lliw y ffont, lliw yr sgrifen, dwi'n mynd i fynd yn ôl nawr fan hyn, clicio yn ôl, a dwi'n mynd i ddewis lliw o'r ganwyll. Felly, na i clicio ar y llenwi fan hyn, a dwi'n mynd i ddewis y pipet, a dwi'n mynd i ddewis lliw, dyma ni, mewn yn y fflam. Felly, nid y gwyn, dwi eisiau felly'r y melyn. O, cynni. Chi'n gweld fi lawr ar waelod y fflam fan hyn. Na liwiau hyfryd sy'n fan hyn de. A dwi'n mynd i gydio yn un o'r reina. Fel na. Nawr, dewch ni gael gwylio hwn. A gweld y golau na. Chi'n gweld yn mynd ar draws y testyn. Mae'n diddorol iawn fel na, ynddo e? Diddorol iawn fel na. Right, allech chi hyd yn oed roi eich testyn right yn y cefn. Ni fynd reit ar testyn i'r cefn. A nawr mae'r golau na mynd i, mae'r fflach na mynd i fynd ar draws y testyn. Mae eisiau ni roi dyddiad diwrnod cofio'r Holocost. Felly, dechrau ni gael dyblygu hwnna. 3 dot dyblygu. Clicio mewn hwnna. Ionawr. 7 ar 20. Felly yna i wneud hwn arbennig ar gyfer eleni 2025. Ionawr 7 ar 20, 2025. Nawr, le mae hwn yn mynd i eistedd orau i chi. Iawn. Just drychwch ar faint hwn. Os na fwlch bach, rhwng, chi'n gweld yr i-dot ar ddechrau Ionawr, mae hwnna'n uwch, mae'n fwy o faint na gweddill i testyn. Os na fwlch, a mae eisiau fi fod yn ofalus gyda'r dot ar yr i-dot fan hyn. Iawn. O dwi'n gallu ffitio'r i a'r dot, yr i fawr a'r dot i fewn i'r bylchau yma rhwng yr llunellau yn diwrnod cofio'r Holocost. Chi'n gweld? A mae hwnna just yn... A allwch chi arbrofi gyda maint. Gyda'r maint. Chi'n gweld? Chi'n gael y... Na fe. Chi'n gweld fi wedi cael yr i fawr mewn yn hyn yn y bwlch rhwng yr a'r hy fawr. A nawr, allai gael y dot ar yr i-dot, os na i leihau maint y testyn, just na fe, ffito rhwng yr l ar o na fyna. Fel na. A dyna fel i chi'n cael testyn i eistedd yn daclus gyda'i gilydd. Iawn, chi'n gweld, mae'r Ionawr 7 ar 20 2025 na, just yn ffitio'n berffaith mewn gyda'r teitl. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau'r ddau ddarn o destyn waith o'r i lawr, felly na i ddewis nhw yn y stack heinau, fan hyn, clic ar hwn, a wedyn dala shift lawr, clic ar hwn, a nawr allai ddefnyddio'r bysellfwrdd, y keyboard, defnyddio'r botymau saith i lawr, arrow down, neu saith i fyny, saith i'r dde, saith i'r chwith. Dwi just eisiau canoli hwnna nawr yn y bwlch sydd â fe. Meddwl am y bwlch ar y top, yr gwaelod, y chwith, a'r bwlch ar y dde cyn i ni weld y ganwyll. Right, great. Ni'n dod mlaen yn dda.
Mae ambell i syniad bach arall gyda fi licen i ychwanegu. Dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau, a tro hyn dwi'n mynd i chwilio yn y lluniau, nid yn y fideos. Dwi'n mynd i'r lluniau. A dwi'n mynd i chwilio yn y lluniau fan hyn am barbed wire. Achos mae weiren bigog yn chymod, un o'r delweddau sydd yn hala ni feddwl am y gwersylloedd ar ystod y Holocost. Felly, dwi just y moyn delwedd syml o weiren bigog. Felly, jyst yr un gyntaf ma'n iawn, yr ail un iawn. Chi bron o bod yn unrhyw un ohonyn nhw, achos ni'n mynd i gael gwared ar y cefndir, a ni'n mynd i... Na fe, dre ar un glas ma, felly jyst i ddangos i chi. Right. I fi eisiau cael gwared ar y cefndir, iawn. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio dull cyfuno eto. Nawr, dwi eisiau cadw'r tywyll, cael gwared ar y golau. Felly, dwi'n gwybod mai dull cyfuno lluosogi yw hwnna. Ond lle chi jyst trial y ddoi. Sgrin yw cadw'r golau, cael gwared ar y tywyll, sef fel yna. Dwi ddim yn moyn ei hwnna. Dwi'n ni trial yr un arall, lluosogi, aha, na fe. Right, ond i jyst eisiau cadw y weiren bigog. Iawn. Nawr, mae lliw y glas dal da ni mewn yn hwn. Iawn? Felly, a fi nôl o hwn i'r normal i gyntaf. Felly, weithiau mae rhaid i chi baratoi eich delweddau chi cyn roi'r dull cyfuno. Felly, ewn ni mewn i addasiadau. Rhaid, da fi dirlawnder reit lawr. So mae'n unrhyw liw. Iawn? So, dirlawnder yw fain o liw sy'n na. A wedyn, chi'n meddwl beth, fi'n mynd i fynd ar cyferbyniad reit lan. Mwyn yn mynd i wneud pethau tywyll yn fwy tywyll, pethau golau yn fwy golau. Felly, dyle fe wneud yr awyr yn fwy golau, chi wel? Ellwch chi drial eto gyda pethau fel yr uchafbwyntiau mynd ar reina reit lan. Ie, na fe. Cysgodion, sowna fel sef yn newid dim, na arlwn na'i fod. Disgleirdeb, ie, dwi eisiau, na fe. Iawn, achos be fi moyn yw bod yr awyr mor ole a phosib a'r weiren mor dywyll a phosib. Achos nawr, pan fi'n mynd nôl a roi'r dull cyfuno lluosogi ar hwn, mae'n mynd i dynnu'r awyr i ffwrdd yn berffaith. Chi'n gweld? O hwnna, jyst gadael y weiren bigog ddi. Nawr, be ni'n mynd i wneud o hwn yw roi'r weiren bigog rhwng y gannwyll ar yr fflach ole. Fel yna. Llwch chi arbrofi gyda cylch droi, maint. Cyddo lawr ar androloiwedd ar chydig bach. Nawr te, beth sylwch chi nawr yw, ar ddechrau'r animeiddiad, dyw'r weiren bigog yna ddim i'w gweld. Chi'n gweld? Dwi ddim na. Ond wrth i fi chwarae fe, pan mae'r fflach ole'n dod, mae jyst yn dangos yr weiren bigog yna. Roi, chi'n bod, sgwylwch ar hwnna. Waw. Hwnna mor effeithiol, ynddo fe? Mor effeithiol. Trial eto. Dim byd. Fflach yn dod, a ni'n gweld y weiren bigog na. Yr atgofion o'r gwersylloedd. Na fe. Na fe. Fi'n mynd i adle fan'na. Fi'n hapus da hwnna fel ma fe. Credu bod hwnna yn drawiadol tu hwnt. Nawr, bydd eich fideo chi'n hir iawn, achos oedd y fideo o'r gannwyll, mae'n 30 eiliad. Sdim eisiau fe fod unrhyw un agos i fod mor hir yna. Felly, dwi'n ni weld ble mae hwn yn gallu stopio. Gallu stopio fan'na. Iawn, 5 eiliad yn ddigon. Felly, tocio hwn nôl, tocio'ch golygfa nôl. Dim angen iddo fe fod yn hir. Mae ffeiliau hir yn mynd i fod yn ffeiliau mawr. Mae maint y ffail yn mynd i fod yn fawr. A dim eisiau fe'n hirach na yna. Mae hwnna'n hyfryd. Right, fi'n mynd i arbed hwn fel banner Holocost. Banner Holocost 25. A na fe. Nawr, o ran rhannu hwn, allwch chi lwytho hwn lawr fel MP4, ffail MP4. Ffeil fideo i hwnna, os ych chi eisiau safio fe i fewn i'ch ffeiliau yn rhywle. Neu, wrth gwrs, allwch chi glicio rhannu. Dyma'r peth rwyddaf fydden ni'n dweud, yw rhannu fe
fel dolen gweld yn unig. A wedyn, mae hwnna'n gymerith hwnna falle hyd at rhyw funud i gynnyrchu'r ddolen I chi. Doedd dim modd wneud triwch to, na fe, driau to da. Os ych chi'n cael rhyw neges fel yna, falle bod eisiau chi ail-lwytho Express, weithiau mae eisiau ail-lwytho Express, os mae fe yn cael rhyw nam yn ar y foment, felly na ail-lwytho Express, dyma fe, so chi'n colli dim byd. Mae Express yn arbed popeth chi'n neud drwy'r amser, drwy'n yna to, dwi'n gweld yn unig. A unrhyw un sy'n gweld y ddolen na wedyn, felly bod eisiau fi gau o'n lawr ag yr yn ôl an. Unrhyw un sy'n gweld y ddolen na wedyn, bydd nhw'n chi gweld eich fideo chi wedi cyhoeddi i'r we. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau hwnna. Chymod, technegau golygu fideo gwahanol. Pan ni wedi bod yn gwneud gweithgareddau fideo yn y gwersi hyd at yma, felly bod ni'n bod yn edrych ar olygfeidd gwahanol a chwanegu sain, llais, cerddoriaeth, math yna o beth. Felly, dyn ni'n mynd i wneud dim o'r beth yna heddi. Be ni wedi bod yn wneud heddi yw canolbwyntio fwy ar sut ni'n gallu plethu heinau fideo at ei gilydd, jyst o fewn un olygfa sydd yn sgil wahanol. A dwi'n mwynhau chwarae rownd gyda dulliau cyfuno a ble mae pethau'n eistedd yn y stac heinau. Fi'n credu bod hwnna'n ddiddorol iawn. Right, wel, diolch enfawr I chi am ymuno gyda fi ar y wers fyw yma ar gyfer diwrnod cofio'r Holocost heddi. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle felly I ddysgu chydig bach mwy am hanes y Holocost hefyd a hanes yr ail ryfel byd, fel bod ni'n gallu dysgu o gamgymeriadau y gorffennol. Cofiwch am wythnos nesaf, beth sy'n o lan? Dim awrth nesaf, wythnos iechyd meddwl plant. Mercher nesaf yn y prynawn, mae yna fforddiant lefel 1 I staff unrhyw ysgolion. A wedyn di Gwener nesaf, wythnos iddi Gwener, mae'n ddydd Music Cymru. Felly dewch yn chi i'r wers fyw hynny. Right, diolch yn fawr I chi am ymuno gyda fi ar gyfer y wers yma. A welai chi to rhywbryd to yn y dyfodol. Hwyl am y tro te.